بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pernahkah kamu tertanya, apakah itu najis dalam Islam? Dan bagaimanakah cara untuk menyucikan sesuatu yang terkena najis? Nah, dalam video ini kita akan berbincang secara ringkas dan padat jenis-jenis najis dan cara untuk menyucikannya. Jom. Najis mukhalazah, cara paling spesifik, basuh 7 kali dan salah satunya dengan air bercampur tanah. Berikut adalah hadisnya. Sucinya bekas salah seorang kamu apabila dijilat anjing ialah dengan membasuhnya 7 kali, salah satunya dengan tanah. Riwayat Al-Muslim. Najis mukhalazah ialah najis berat. Contoh paling utama ialah anjing dan babi atau apa-apa yang berasal darinya. Najis mukaffafah ialah najis ringan yang cukup disucikan dengan percikan air saja tanpa perlu dibasuh atau digosok hingga hilang sifat-sifat najis. Contoh najis mukaffafah ialah air kencing bayi lelaki yang belum cukup berumur 2 tahun ataupun belum makan atau minum apa-apa selain susu. Najis mutawasitah. Najis mutawasitah adalah bermaksud najis dalam kategori najis pertengahan. Najis ini perlu dibasuh dengan air mutlak. Najis sederhana yang tidak perlu dibasuh berulang kali seperti najis berat, tetapi ia juga tidak memadai dibersihkan dengan hanya dipercikkan air ke atasnya seperti najis ringan. Kotor itu diciptakan untuk mendapatkan bersihnya. Sebab kalau nggak ada kotor, nggak akan ketahuan bersihnya. Anda nggak mungkin nyuci kalau nggak ada kotoran, nggak ada kerjaan. Tapi supaya ketahuan itu bersih, ditampakkan yang kotornya. Kan harus ada pembanding. Dari mana taunya orang itu baik? Kalau ada yang buruknya, bisa dibandingkan. Tahu dari mana dia jujur? Kalau ada bohongnya. Tahu dari mana bersih? Kalau ada kotornya. Maksud saya, kotoran itu diciptakan bukan ingin mengotori pakaiannya, tapi ingin menghasilkan kebersihan di balik kotoran itu. Karena itu menyuci itu membersihkan kotoran, bukan membuang bendanya. Tarik logika itu ke sini. Qad aflaha man zakkaha. Allah menciptakan sifat fujur bukan ingin menjadikan manusia itu terjebak dalam keburukan. Jadi jangan bertanya begini, kenapa Allah ciptakan sifat dusta? Kan saya nggak akan berdusta kalau begitu. Kenapa Allah ciptakan sifat sombong? Kan saya nggak akan sombong kalau begitu. Bukan, kata Allah, pada asalnya diciptakannya fujur dengan semua sifat ini adalah untuk menjadi katalis dalam bahasa kimia itu, supaya dia bisa menstimulus supaya baiknya keluar. Sebab kalau nggak ada ini nggak akan muncul. Kenapa kita perlu
tahu tentang ilmu-ilmu seperti ini. Hal ini kerana Nabi SAW pernah bersabda bahawa kebersihan itu merupakan sebahagian daripada iman, dan untuk sah solat, tubuh serta pakaian dan tempat kita beribadah hendaklah bersih daripada najis-najis seperti ini. Jika selepas ini kita terkena dengan sebarang jenis najis, kita usah panik. Kita kenali jenis najis yang berikut dan cara untuk sucikannya. Islam itu mudah dan penuh hikmah. Jangan lupa share video ini agar lebih ramai memanfaatkan ilmu fardu asas ini. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير